Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Misiangtho Raymond i pawi ni ahih manin ah, Misiangtho Raymond min neite khempeuh Happy Feast Day ci-in ah hong nopset ing. Eite khempeuh Misiangtho Raymond i thungetsakna hangin a kisam thuphate i ngahzawh nangin, Misiangtho Raymond aw, kote adingin thu hong ngetsak tan ci-in thu ngen ciat ni. Tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 6, a neu 34 pan 44na sungah, Topa Jesu le a nungzuipite nasem in ah a omna panin ah, a sepna munmun panin ah, an nek hun ding zong thei ngah zo lo, buai mahmah in a omna panin ah, tawlnga ni, gamdaihna mun a pai ni ci-in ah kikaikhawm in ah, Topa Jesu in ah a nungzuipite gamdaihna mun a paipihna thu i thei hi. Tua a paina thu mite in zong a theih ciangin ah, amau tun ma nangawn in ah na pai in ah, tua mun ah na kikaikhawm hi ci-in ah Lai Siangtho i thei hi. Tua kikaikhopna ah mipi tampi a muh ciangin ah Topa Jesu in ah hehpih huai sa in ah, hihte pen a cing nei lo, tuucing nei lo tuute tawh kibang hi ci-in ah hehpih huai na sa hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tuate tungah thu a gen khit ciangin ah an vak nading zong na vaihawm hi. A nungzuipite in ah, hihte ciahsak ni, tu-in ah ni a tum ding hi ta hi. Hih teng gamdaihna mun ahih manin ah mi uh tawh kigamla hi. An lei nading om lo i cih ciangin ah Topa Jesu in ah, note in bang nei na hi uh hiam? Na neih uh pia un ci-in ah a nungzuipite kiangah na vaikhak hi. Tua a nungzuipite a neih teng a kaihkhop ciangin ah, khomun lum nga le ngasa tawn nih bek nei hi. Tuate a piak ciangin ah Topa Jesu in ah khangsak in ah, tua tawh mipi a vak ciangin ah mipi 5000 in ah khamtakin ne in ah, a khamval nangawn a omna thu tuni Lai Siangtho sungah i thei hi. Hih Lai Siangtho in bang theisak hiam cih leh, Topa Jesu in ah makai hoih ahihna thu hong theisak hi. Topa Jesu a um mite a gilkial ngei lo, a dangtak ngei lo cih thu hong theisak hi. Tua khit teh Topa Jesu upna tawh a zuite in ah an vakna ngah hi cih hong theisak hi. Tua khit teh a nungzuipite kiangah, no bang nei na hi uh hiam? Na neih uh pia un ci-in ah a nungzuipite tungah vaikhak hi. A nungzuipite in a neihte piakhia ahih manin ah mipite in ah an khamtakin ne thei hi. Tua in ah makai hoih kici hi. A nungzuipite in ah a neihsa pia ngam ahih manin mipite in ah an kham hi. Tua ahih manin ah hihte zong tuni in ah makai ahi dingte, makai a semte in ah Topa Jesu mah bangin ah i neihsa, i pilnate, i zong sum le pai vante piakhia ngam in ah, tua bangin ah Topa Jesu cih mah bang, nang bang nei na hiam? Na neih pia in ci-in ah piakhia ngam lehang, tua pen Topa Jesu in ah hong khangsak ding a, mipite gil hong vahsak ding hi. Tua ahih manin tuni in ah hih i gam le i lei ah zong makai hoih i kisapna, mipite a vei, mipite a it le mipite a dingah piakkhiat nopna a nei, a pilna a siamna, mipite a dingah a zang nuam mi tampi a kisapna thu phawk in ah, makai hoih, tuucing hoih i neih nangin ah zong thu ngen ciat ni. Tua banah Topa Jesu nung a zuite khempeuh in ah, Topa Jesu in ah amah um a a zuite khempeuh gilkialsak lo hi, an vak hi cih phawk ni. Tuni in ah itna tawh nasemte en leuleu ni. Misiangtho Mother Teresa te ahi zongin, Misiangtho Francis Assisi te ahi zongin, tuate in ah mizawng micimawh tagah mite huh in ah an vak in ah tua banah na sem hi. Hihte nasepna en leng sum a neih man a sem hiam ci leng sum tawh a kipan masa hi lo in ah upna tawh na kipan masa. Upna tawh, itna tawh, veina tawh na kipan ahih manin amaute in ah tua banah na a sem zaw ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in zong upna tawh, itna tawh kipankhia in na sem lehang Topa Jesu in ah i nasepnate thupha hong pia ding a, hong tangtungsak ding hi cih zong phawk ni. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho i sim kawmkawm in ah eite khat ciat in ah Topa Jesu tuucing hoih ahihna thu phawk ding. Ama nung zui leng zong, ama nung a zuite in zong Topa Jesu in ah thupha pia in ah a kisapnate pia hi. A tawp dongin a patpan kipan a tawp dongin an vak in ah amahte in ah thupha pia hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua bek tham lo in ah Topa Jesu nung a zuite in ah ama thugen a ngai mite, a khuakhua pan a pai mite zong, a nungzuipite zong, amaute in bang sem hiam cih phawk in ah eite in zong i nuntaknate ah Topa Jesu delh ni. Topa Jesu hong piak tua thugen ahi hong hopkhiat in bang hiam? itna tawh i neih ding, nang bang nei na hiam ci a dotnate, tua a neihsa a piakkhiat ciangin ah a khansakna thu phawk ni. Tua mah eite khat ciat in zong i pilna i siamnate Topa Jesu a din piakhia lehang Topa Jesu in hong khangsak ding hi cih phawk in ah, eite in ah i nuntaknate sungah midangte tungah itna a lak zo, midangte tungah a piakhia zote i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.